Ef það verður ekki gullandi rigning og ógeðsveður á morgun, þá held ég bara að við erum í ágætum málum. Já. En hvað geturðu sagt mér þennan hest? Já, herri, þetta hann undan hróður. Klárhestur með skeiði, smá. Nei, hann bara, mjög rúmur, skemmtilegur hestur, geðgóður og bara svona sportvilja í honum, ekki og viljur og svona vandar kannski aðeins meira styrk en þetta líka fyrsta ári okkar saman allavega og já, hann verður bara betri og betri þarf að ná meira jafnvægi og svona, þetta bara skemmtilegt og hann, já, það ná mikið inni Er þetta æfnir þér eða ykkur fyrir hér? Jack Eriksson Nei, ég ætla nú að reyna með gamli aftur á næsta ári en kannski nú allt lagi að hafa þennan sem var hæstur Nei, við þá bara til það ekki það hvernig Já, ég ætla bara að halda áfram á þjálfan og sjá bara til það svolítið opið ennþá Nægur tími Já Það innlega til hæmingu, hann og bara sjáumst á sunnudaginn. Gerum það, takk fyrir það. Okay. takk.